Chief Minister-ni office sepango galchipe donenggipa nok te·sako so·chipe nosto ka·e gala. Bangladesh simario bading sugatna donenggipa chinirangko ra·sekna man·enga. Assam a·doko mande saksako so·ote gala. Gari bolgniko ma·sina man·gijagipa denggu manderang so·chipe galangaha. Sakantikon rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborrangna. Koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koborrangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengkuna. Manipur a·dokni obostarangko niatgenchim ong·ode an·ching salantian dingtang dingtang obostarangko knasona man·enga. Jeon gari bolgniko mijal salni bako so·chipe galangtaiaha. Ia gari so·chipani ja·man ia biapo donggipa manderangko am·sanina a·bachengaha. Indiba dos dakgipa manderangko ia biaponiko man·jajok inenba Assam Rifle-rang koborna u·iataha. Ia obostaan Manipur a·dokni Tarong Labi songo ong·aha inenba koborrangko on·ataha. Je biaprangona songre songbatanirangko dakenggipa gari truck-rang ba gari gorarang ong·achim, ia nikgipa gari gorarangna simsakna nangbatenga. Aro iasan ong·aija cha·ani ringanirangko salangenggipa bosturangko salgipa garirangnaba da·o kenchakanirang ong·engaha. Jeon bang·gija antina skang mangmangsan, gari bolsa jean petrol diesel-rangko salangenggipa gari ong·achim, ia garikoba ia biapon ba damsa biapo so·chipna chonga·achim aro silairangchi gochichiaha. Ia gari truck-rangara silrangko gatenba Manipur a·dokni dingtang dingtang biaprangona supply ka·enggipa gari truck-rangsa ong·achim. Jean wa·al so·chipanichi chu·gimika nosto ong·atako man·tokna nokakaha. Ia biapo wa·al so·chipani obostarangko knasona man·ani ja·man, Assam Rifle-rang a·sel ong·chakgipa biapona re·angaha aro chu·gimik obostarangko isap ka·na paragataha. Ia gari truck-rangara chu·gimikan gipin a·dokni gari truck-rangsa ong·a. Indiba Manipur a·dokona dingtang dingtang nangchongmotgipa silrangkoba nok rikenggipana bosturangko salangenggipa gari truck-sa ong·achim. Ia biapo gari bolgniko so·chipani ja·man bang·bataan ia biapo gomal gondogol ong·anirangko nikna a·bachengaha. Indiba darangba ia biapo songdonggipa manderang, dos dakgipa manderangni kosako maming ku·sakoba aganangjaha. Minggipin kobor, South Garo Hills Ajani Rongara songni simari jolo Bangladesh a·songona bading sukatna miksonge nok te·sao donenggipa 10,000 kg chinirangko 200 Battalion BSF sipai dolrang ra·sekna man·angaha. Bangladesh a·songna bading sukatna donenggipa bosturangko BSF sipairangni ra·sekna man·ani salsa batbat tangdo rikrikanirangko nikna man·angenga. Bangladesh a·songona ine ra·angchenggija uamang mongsongbate Garo Hills-ona supply ka·chengbaa dakesa ia chinirangko Bangladesh a·songona supply ka·chikenga. Aro ia chinirangko silchakna sepang jolo donggipa manderangan dakchakrongenga ineba koborrangko man·soaha. Niamgri kam ka·anirango jak donggiparang mongsongbate simari jolo donggipa sepang jolonin ong·na gita nanga inenba BSF dolrang potchipe aganangaha. South Garo Hills Ajani aro Bangladesh simarini jolrango chinirangko badagimin somairangonin rim·na man·enganirangko isapgenchim ong·ode bang·akon rim·na man·aha aro lak lak bading sukatna singgipa bosturangkoba ra·sekna man·achim. Da·ona kingkingba ia biapo bading sukatanirangko dontongatna man·kuja aro sruksruk bading sukatanio daldalgipa manderangan jak dongna gita nanga inenba potchipe koborna u·iataha. Songdongenggipa manderangni aganani gitade, hajalni hajal kg chinirangko badagimin salrango ia simarirang gitan watatna man·aha, jekon ritchana batpile manderang chinirangko Bangladesh a·songna silchake on·anirangko niksona man·enga. Bang·gija salna skang mangmangsan 100 Battalion BSF dolrangni am·saninichi 73,000 mang damni gita samrang aro mobile phone-ni display-rangko ra·sekna man·angaha. Je bosturangkon Bangladesh a·songna palsrokatna miksonge chimonge donengachim. BSF dolrang Kasimara chibimao adita manderangni re·jipjipanirangko nikenba, ia biapo am·saninirangko dakon, ia biaponiko bang·a bosturangko ra·sekna man·angskaha. Minggipin kobor. Mande saksa an·tangni jonggipako Guwahati songjinmani kilometer 30-mang chel·a donggipa damsa songo so·ote galangaha. Police dolrangni koborna uiatani gitade, uamang adasani gisepo maiba obostani gimin gisik rikna a·bachengaha. Iani jamansa Prahlad Das minggipa an·tangni jonggipa chonkalgipako Naba Das minggipako degarchi so·ote galaha. An·tangni jonggipako so·ote galangani jaman adatang ia biaponi katna a·bachengaha. Aro nokdangni manderang ia chu·gimik ong·a obostako ma·sijani gimin, ia dos dakgipa adatangko rim·na gita ma·sichengjaha. Aro an·tangko so·ote sia gita chachasa nikani gimin, ia obostako sandirokchengaha. Uni jamansa ua an·tangko so·ote sija. Indiba saobasa uko chakkuchi su·a ine ma·siani jamansa adatangko sing·sandiaton ua an·tangni jonggipako so·otjok inenba ma·sina man·skaha. Nokdangni manderangni sokbana skangan ua jonggipa a·sel ong·chakgipa biapon siaha aro darangba obosta ong·miting tiktako dongjani gimin una dakchakna cholrangko man·jajok inenba noksulni manderangba aganangaha. Uamangni gisik rikani koborrangko ba iandake obosta ong·anirangkode chinga ma·sisojaha. Aro ma·sigenchim ong·ode chinga uamangna dakchake on·anggenchim ba sanchakram biapona jonggipako chinga rimange sana bananirangko on·genchim ine saksa noksulni mande aganangaha. Ia nikgipa obostako ia gittimo nikanira namen ra·chakna man·gijani aro tomtom ong·e donganirangko kenjao gatanina sokatjok inenba saksa songni dilgipaba iani gimin talate on·angaha. Mikkangchi ia nikgipa obosta ong·na nangjana gita golmal ong·enggipa nokdangna ku·patianirangko on·na gita nangchongmotgen ineba songni dilgipa agan talatangaha. Minggipin kobor, Manipur a·doko Chief Minister-ni office sepango nok te·sa jean galchipe donenggipa ong·achim ia nokko so·chipe galangaha. Sawa aro maidakgipa manderang ia nokko so·chipe galahachim, da·odipa teng·ani gimin ma·sina man·kujaenga. Ia nokan ru·uta bilsirangoni galchipe donenggipa noksa ong·a inenba koborrangko man·soaha. A·sel ong·chakgipa biapona officer-rang re·ange nirokanirangko rikenga aro chelchak nirokanirangko on·e dingtang dingtang biaprangona gipangjachina kamrangko ka·chakataha. Ia biapo wa·al kamiting somoio wa·al kimitgipa gari bilgittam re·baaha aro bang·a kamang gniko kimitatna man·jok inenba koborna uiataha. Wa·alrangko kimitengon ia biapo konta 1.5-na baten wa·alko kimitna nangpilaha aro chirang chu·ongani a·selosa iako bakan kimitna man·jok inenba firefighter ba wa·alrangko kimitgipa ba wa·alko dakgrikgipa manderang koborna uiataha. Ia nikgipa kamrangko ka·anira Manipur a·dokni Chief Minister N Biren Singhko tomki on·engama ma uni kosako ja·kurangko re·na sikengama ian agana changjaha ineba saksa police officer aganangaha. Bang·gija salna skang mangmangsan N Biren Singhni dongchakgipa biap sepangrangoni re·baenba golmal gondogol ka·anirangkoba nikna man·achim aro unbaksa re·chapagipa gari gorarangkoba chadapanirangko nikna man·aha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimso sakgni pilakko mitela. Adita somoi jaman na·simangna gnigipa koborrangko parakate on·atgen. Pilakko mitela.